Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-arda firasya was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kala hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara acara santunan anak-anak yatim teng dalu puniki. Muga-mugia ketemuan kula lan panjenengan sami teng dalu puniki ndadosaken temurune hidayah, rahmat, barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kumpul ketemu maning kalian masyarakat Kopiah Blok Kebonwaru. Alhamdulillah perang sakula pindokien ya ketemu maning ya, muga-mugia masyarakatnya ya beli bosen-bosen ngundang kula. Alhamdulillah diundang al mukarrom al ustad kiai tempo dongol menusane mong kenen-kenen baik kula. Alhamdulillah kumpul ketemu bebarengan tujuannya ya bareng-bareng belajar mempelajari tentang ajarannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketemu nyuwun agung pangapunten kula ne tenginggil panjenengan sami tengandap, bukan berarti kula kang tenginggil niki kang luwih pintere sanes, cuma mah kula mah lagi dikongkon panitia bengi kien kula kongkon dadi kiai jare panitia niku. Alhamdulillah. Terus buka tanda wong takon kok kenapa jakang ayat Quran ning sor kene beli kamot wis kaya tukang shootingnya jadi shot bang sore ki setengah bae ya di zoom maning konene zaman sekin ki zaman penggorengan salah setitik be ya jadi rame geger ngono ka ana ayat Quran ning sor jam meneng bae beli lagi meneng bae ya. Memang kesalahan teknis itu selalu ada dan jadi kita nih ya harus bisa mengantisipasi itu. Dan carane di shootingane di zoom mengmene kira-kira mengsore aja katon supaya apa ya, supaya kula lan panjenengan sami betul-betul tujuan kula lan panjenengan sami wong lagi belajar sing arane belajar salah-salah setitik ya ora apa ada tegah wong lagi belajar. Dan belajar itu adalah kewajiban kanggo sapa? Kanggo umat Islam kabeh. Tapi ternyata ning akhir zaman kian wong Islam iki beli sadar apa sih Kang? Tidak pernah menyadari bahwasanya belajar itu wajib. Beli sadarkah? Loh kenapa sih Kang? Bakal hukum iku wajib. Ya dalam kaidah ilmu fikih kah wajib iku den ganjar wong kang jalanaken oli dosa wong kang ninggalaken. Dadi nalikane kita beli belajar ki dosa ta beli? Dosa ta beli? Terus ngerasa dosa beli pada. Sadina-dina ora ilok belajar sawengi-wengi ora ya ora. Yang ternyata belajar wajib, bahkan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang pertama kali turun terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning nuzulul Quran selalu dieling-elingaken. Apa perintah awalnya? Iqra, belajarlah. Iqrone maning maknane bacalah. Iqra itu belajarlah. Iqra bismi rabbik, belajarlah hanya karena Allah saja.
Ya, jadi belajar itu adalah wajib belajar karo wajib puasa. Ya pada puasa wajib belajar wajib, sholat wajib belajar ya wajib. Tapi ternyata kita dewek bahkan ninggalakan puasa ki ngerasa dosane ki. Ya Allah dinakin kita beli puasa Gusti, kita beli kuat, muga-mugi yang kau bisa di sauri ngerasa dosa toli tobat ning Gusti Allah. Subuhe kawanan ya Allah, kita ki subuhe kawanan jaluk pangapuran ning Gusti, tapi nalikane sadina sawengi blilok belajar pada jaluk pangapura beli Gusti Allah. Beli dan rasanya bener bae sih beli belajar ki. Ya, padahal bakal dihitung maning gede endi siksane wong ninggalaken salat karo ninggalaken belajar. Yo gede endi siksane ninggalaken salat apa ninggalaken belajar? Ninggalaken salat. Oke, ora apa-apa sampean jawab ninggalaken salat. Bener ja Kang. Ya wis ayo bae diitung. Dan diitung pripene? Nalikane kulalan panjenengan sami ninggalaken salat, siksane ki ning dunya apa ning akhirat? Ning dunya ta ning akhirat? Ning akhirat. Tapi nalikane kita ninggalaken belajar, siksane ki awit dunya tekang akhirat. Jadi berat di siksane Pak, berat ninggalaken. Nah maksudnya aja Kang, ya nalikane kulalan panjenengan sami masyarakat kene ninggalaken belajar, awit cilik ora ilok belajar, sampai tekang tua ya ora gelem belajar, uripe enak ta blenak. Kenapa blenak? Karena dadi wong bodoh, uripe blenak, kesiksa beli. Wis karuan ning alam dunyane kesiksa, tekang akhirat digebuki maning konene. Nah makanya apa? Islam didik ngajarakan kadue kula lan panjenengan sami umat Islam perintah awal saking Gusti Allah inggih punika kita umat Islam kongkon belajar. Belajar apa? Belajar dari ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala, belajar ning makhluk-makhluke Gusti Allah. Nalikane menusane percaya yakin ning Gusti Allah tur belajar, maka Allah Subhanahu wa taala janji yarfa'illahil ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat derajatnya menusa kang beriman lan menusa kang nuntut ilmune Allah Subhanahu wa taala. Makanya sing beli kangkat ya imane beli, ilmune beli, malese dadi. Akhirnya sengsara ning dunia, sengsara ning akhirat. Maka diwajibakan dening Allah umat Islam sampai hadisnya Kanjeng Nabi ngucapaken thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Luru ilmu iku wajib kanggo mukmin lan muslim lanang lan muslim wadon. Luru ilmu iku wajib awit jebral lahir sampai takang manjing kubur. Nah kita ini luru ilmu beli. Semono jelas ya perintah. Nah kenapa kin umat Islam jadinya ketinggalan? Karena ning lebagian dalam tanda kutip umat Islam di zaman akhir kian seolah belajar itu tidak wajib, padahal kewajiban kang paling pertama dan paling utama yang dicanangkan oleh ajaran agama Islam. Makanya karena beli belajar ini jadinya pada tukaran bagi. Nah kenapa? Karena saking bodone weruwe mung-munge semono nggaluwong kafir kabeh. Nah kenapa? Karena tidak belajar dalam alam kehidupan sekitarnya. Kita wong kopya, genahe ning kopya, uripe ning kopya, kebon waru, ya biasa tahlilan, ujung-ujung ngaramaken tahlil, menengah belajar maning. Ngotot, tahlil itu bid'ah, itu sesat siraku bocah kroya, bocah kebon warung, nenek akeh tahlilan, tuli ngomong tahlil bid'ah, beli rasa, bengen gede semono dimpani berkat tahlilku. Hari kudu ngomong mah sesak ngerongok nangnya kawan. Kenapa menyatakan tahlilan itu bid'ah, tahlilan sesat? Apa karena cerdas? Apa karena pinter? Ternyata tidak, karena tidak mengertinya apa itu tahlil. Tahlil ki aja dipelajari. Wong tua kula lan panjenengan sami nyebaraken ajaran agama Islam dengan apa? Salah satunya tahlil. Buktine wong sing ora ilok weruning Quran, ora bisa maca Al-Quran karena bengene ora ilok belajar. Sing awit cilik ilok belajar baca Al-Quran, tekang tua bisa baca Quran mboten? Mboten, tapi serok begitu ana wong ninggal dunya melu tahlil, ana wong ninggal maning melu tahlil, kumpul ning masjid melu
tahlil kumpul ning bala desa melo tahlil ping 40 tahlilan kulhune apal sira leres mboten jadi weru kulhune sing endi jadi tahlilan adalah cara ngajaraken ayate Gusti Allah masih penasaran serok takon wong tua-tua ning kene sing ora bisa baca Al-Qur'an wak saged baca Al-Qur'an mboten ana sing hafal sing Qur'an ya sing cendek-cendek mapal surat Al-Ikhlas hafal mboten wak ora Al-Ikhlas mau ora weruh Al-Ikhlas beli weruh beli kulhu lah ya kulhu mapal yang do kenapa Al-Ikhlas beli weruh kulhu hafal karena dia nggak tahu kulhu itu nama suratnya Al-Ikhlas serok takkan wong tua-tua bisa nih apa wasin Quran kita mah bisa nih kulhu palak binas serok berweka oh beli jakang siji maning apa peteka bisa aja kitaku berarti wong kinki berwe sing ndi berwe sing salil maka pelajari ini bukan penyesatan ajaran diajarakan ning wong tua kula lan panjenengan sami untuk apa untuk memperkenalkan Islam kepada masyarakat. Makanya ikra bismi rabbik belajar hanya karena Allah. Jadi singaran ikra bismi rabbik bukan ikra bismi ijazah, bukan ikra bismi pangkat, bukan ikra bismi jabatan. Kin mah belajar luruwe ijazah, belajar bari pangkatnya nanjak, belajar bari gajinya nanjak. Ketika belajarnya bukan karena bismi rabbik, belajar karena ijazah, belajar karena pangkat, belajar karena jabatan, akhirnya akeh wong pinter tapi arang-arang sing bener. Loh kenapa? Karena dia belajar itu bukan hanya karena Allah tapi ngudag-ngudag ijazah, ngudag-ngudag pangkat, akhirnya pinter-pinter kerjanya nggak komputer tapi ngitung bae beli bener-bener. Maka ora duwe duit pikirannya keter, duwe duit tukune nomor ya ruwet. Loh kenapa? Ayo belajar dari mana? Dari apa yang Allah ciptakan. Kalau kamu berilmu, kamu beriman, rizqum minallahi ya'ti min haitsu la yahtasib, rezeki saking Allah Subhanahu wa taala teka pating gruduk pating berbul sing tempat sing beli disangka-sangka. Ya kune rezeki sing endi jakang ari wong ora mola memang samangana jare sapa pikirane sampeyan kun mah. Wingi kita nebal bonggelan kelapa ning jerone ana ular gede-gede wah. Arane apa kan kah? Gendon. Begitu terungkap gendon subhanallah ya Allah hebat temen sampean. Lho kenapa? Ya kula mikire bengen bakal wong beli mola arep mangane sing ndi. Ternyata gendon kader pegaweane gular. Ora mola ora gawe ngringkel be lemu wah. Ayo mulai apa gendon? Mola apa? Orang mola orang gawe pak gelantang gluntung ning jero bonggelan kelapa kah? Nggak ternyata bareng judimpani. Maka belajar dari mana? Dari alam sekitar kita. Kenapa kita manusia yang diberikan berbagai macam kenikmatan saking Allah geger luru pangan butek temen si urip. Nah, masa kalah karo ayam sing dimodali cucuk karo sikil loro ditambah jerijian wolu cukar caker ngempani anak wolu rangga pisan. Nah maksudnya kita manusia diberikan kelengkapan yang begitu lengkap oleh Allah, ya mata, ya kuping, ya tangan, ya sikil, akal, pikiran, bahkan agama Allah Subhanahu wa taala diturunkan untuk menyelamatkan manusia dunia sampai akhirat. Ayam sing dimodali cucuk karo jeriji wolu ora kare ngempani anak 10 kempanan. Napa? Belajar dari ayam. Napa? Ilmune ayam siji konsekuen hidupnya. Sing aran ayam tangine blilok kawanan. Sekalipun ayam beli nganggo jam tangan enggak. Awas kandayam gini sing nganggo jam tersinggung konene. Kita lagi kandayam sing aran ayam iku ora ilok nganggo jam tapi tangine blilok kawanan. Serap di tenana ana beli ayam sing tangine kawanan sembelih pak tangine kawanan mah iya nah, iya konsekuen hidupnya dia selalu bangun pagi. Makanya wong tua bengen sering ngalok-ngalok ke kita bakat tangine awan ka nok gage pada tangi bokat rezekine
ngerti anu nih mah. Konsekuen hidupnya ayam, esok tangi, esok tangi. Terus apa hebatnya ayam? Ngalap cukup barokah Gusti Allah. Mangkat karo anak, ketemu karo panganan, lap-lep wareg balik. Sukiki gampang luru maning, ayam mah. Maksudnya aja Kang, sing aran ayam begitu mangan ketemu karo panganan enak, blilok bebuntel. Ayam wa kandayang kita ki kandayang kinki. Ngandakaken ki orang ngandakaken siapa-siapa, kita lagi kanda ayam. Ayam kenapa uripe kecukupan anak wolu kempanan kabeh? Karena ngalap cukup barokah Gusti Allah wis semene ya. Wis beli makela-kela ayam mah. Ana sing beli mangkat kok gede buntel kan, beli mangkat anaknya kita sijine mah. Kok sijine buntel ora ayam mah, Pak. Ya, awas kandayang kita ki, kandayang kinki. Nah maksudnya apa? Itu pembelajaran dari apa yang kita lihat, apa yang kita dengar. Manusia yang punya ilmu akan diangkat derajatnya oleh Allah. Rezekinya di atas rata-rata. Sikil pada bayi sikile, pada bayi loro sikile, jerijine wolu. Tapi bakas sikile dipai ilmu, dilatih mengelola bola bundar, giring mana, giring mene, tendang mana, tendang mene, tendangannya akurat, santer, melayune hebat. Berapa gajinya dalam satu kali tendangan? 150 miliar. Itu gajinya nomor 7 yang main di Real Madrid. Ya Cristiano Ronaldo berapa? Satu kali oper 150 miliar. Sekalipun waktu final melawan Liverpool beli anjing akan apa-apa dibayar. Ya kan balik sing anjing akan kah? Ronaldo kan beli melu anjing akan, tapi dibayar beli. Dibayar. Apa yang dibayar? Ilmu. Mata pada bayi matane delengkin katon. Tapi ketika beli dilatih, nggak ada yang akan membayarmu. Malah bisa jadi digebukin uang, bakal ngintip. Sampean ngintip digebukin uang. Tapi ketika intipannya itu dengan ilmu, justru malah dibayar. Nah siapa aja Kang tukang shooting? Ya kader pegawaiannya antap intip. Ngintip, tapi tingkat ngintipnya berilmu, maka intipannya dibayar. Ilmu apa aja Kang? Ilmu melihat dari mana saya sudut mengambil gambar supaya mendapat tingkat kecerahan sekian. Sing kene priben carane, kira-kira gambar ki enak sedep ditonton nguang. Makanya rata-rata tukang shooting pilih kasih wah. Nah maksudnya aja Kang, serat ditenanan ning shootingan di bakas sing ke shooting wong tua blesak gelis shootingan di. Ya istilahnya titengan Pak, tapi bakas sing disoting bosain nom, ayu bagus set mandeg suwe serap. Ya ana sing lebah nyotingi waya wong tua kagok dadi suwe wayang edit ditugeli iki. Ya ada apa itu? Ilmu. Sikil dibayar, ngintip ya dibayar. Tangan pada tangane jeriji ana 5 sebelah tangan, sebelah kiwe ya ana 5 jerijikin tanpa ilmu. Siapa yang akan membayarmu? Tapi ketika jerijine wis duwe ilmu, hanya sekedar menggawe neng munyer-munyer pentil dibayar. Gemuyu wis ado pikiran ngomong pentil. Encang pentil apa prangsane? Kita mengomongaken tukang son wak ngunyir pentile mixer. Sampean mau sado pikirane ki yo ngono kah. Tukang son kan pentil kabeh kene nek pentilkin geret mene dibayar. Kenapa? Jari-jarinya profesional. Ya bisa unyar serok kita sing unyer, boro-boro dibayar dumbangi uang serok. Jadi apa yang akan menjadikan kita ini hebat adalah ilmu. Nah makanya orang-orang yang peduli dengan yatim, kenapa? Karena dia manusia berilmu. Kita hidup tidak sendirian tapi bersama mereka. Maka orang-orang yang berilmu selalu akan berpikir untuk menjadikan masyarakat yang ada di sekitarnya menjadi masyarakat yang sejahtera dalam kehidupan. Ini yang diajarkan oleh agama Islam. Makanya ilmu dan iman harus kuat, diangkat derajatnya. Kamu beriman, kamu berilmu, apapun yang ada di dunia ini akan takut kepadamu. Wong tua-tua kita bengen ilmune hebat, imane
Hebat Pangeran Cakrabuana ketemu karo macan, gulet karo macan, macane kalah. Dimanapun dia ketemu macan, mangsa muda agak macan yang lius. Kewedian, baka kita ya dilegu kurang kah? Iya, iya Pangeran Pringgabaya mudun meng tengah-tengah kali gede, dicokot buaya lep, dudu Pringgabaya sing mati, buaya sing klemer. Makanya begitu ketemu karo buaya yang lius, dia dekat dengan Allah, dia mempunyai keilmuan, maka seluruh alam dunia akan takut kepada manusia. Tapi baka menusane beli duwe iman, menusane beli duwe ilmu, apa bae sing ana ning alam dunia bakal diwedeni kita menusa. Ya ku pentil kun kuwa. Iya, jadi bakal menusane beli weduning Gusti Allah, menusane beli duwe ilmu, apa bae sing ana ning alam dunya kiyen bakal diwedeni ning menusa. Tapi bakal menusane berilman, duwe ilmu, ketemu karo macan-macane sing mlayu, ketemu karo buaya-buayane sing mundur, ketemu karo setan-setane ngibrit beli gelem wah. Tapi bakal menusane ilmu beli duwe, iman beli duwe, ketemu karo macan ya wedi. Iya, ketemu karo buaya ya wedi, ketemu karo pocong ya wedi, ketemu karo wengwe ya, ketemu karo apa bae kewedian, sampai tekan ketemu karo keripik melinjo wedi. Ngapa jakang kolesterol? Ketemu karo keripik melinjo wedi, ketemu karo sate ya wedi. Apapun yang ada di dunia ini, kalau kamu tidak beriman dan kamu tidak berilmu, kamu akan takut melihat di dunia ini, sehingga kamu menjadi paranoid yang takut dengan segala sesuatu. Melaku anak kelaras kesamber ning angin, wah melayu ndarani pocong. Kenapa? Karena tidak beriman dan tidak berilmu. Makanya Islam mengajarakan supaya kulalan panjenengan sami ngandel, yakin, percaya kalian Allah Subhanahu wa taala tur mempunyai ilmu. Apa yang harus dipelajari? Alladzi khalaq, ciptaane Gusti Allah. Apa maksudnya alam yang ada di sekitar kita? Kita wong Kopya, wong Kebonwaru, pelajari apa yang ada di desa wilayah Kopla dan Kebonwaru ini. Ado belajare. Singana ning depan mata beli weru kabeh kin kanggone apa, kin kanggone apa, akhirnya ditegori, dibabadi, hancur kehidupan kita. Nggak bisa melestarikan alam yang ada di dalam lingkungan kita. Para wali untuk melestarikan alam bagaimana? Diberikan tata cara untuk kehidupan masyarakat apa? Gawe sajen, kuduana godongkin. Untuk apa? Untuk mendeteksi keselarasan alam dalam kehidupan, mengecek ekosistem alam. Masih ana beli ning kene. Makanya bakal suguhan digulati ning wilayah Kopya anak kabeh, berarti Kopya masih subur. Bakal sing ning suguhan digulati ning Kopya wis kengelan, berarti ada tanda-tanda ketidaksuburan alam, berarti alammu sudah mulai timpang. Sengonen bae ngeceke, bakal wong rasulan kudu ana gedangkin, iwake kudu ana iwak laut, kudu ana iwak kali, kudu ana iwak balonge. Begitu ngelati sili, beli ketemu ning desa Kopya, berarti Kopya nggak subur lagi. Kenapa? Karena ada makhluk yang tidak bisa hidup di desa kita. Itu disuguhan sakane aja kapar kapir dikit belajar makan lega ilmu beli kedur blaga ilok. Ya kan terdau bisa baca Quran karo terjemahannya ngeluwong kapir kabeh. Kamu belajar Al-Quran, kamu belajar hadis, kamu belajar berbagai macam kitab, bukan untuk mengkafir-kafirkan orang, bukan senjata untuk menghantam orang lain, tapi membimbing diri kita untuk selamat dunia sampai akhirat. Kun belajar hadis nggak nempilingi wong. Ya kan ruwet. Al-Quran sirakin menurut ayat ini sesat kafir sih. Dari Quran kok kanggo ngapir-ngapir na wong. Kita nggak pernah sadar diri. Ya, jadi belajar apa yang ada di alam sekitar kita, belajar dari sejarah kehidupan. Maka belajar tentang sejarah kehidupan aja ado sejarah apa ke dewek ternyata pada beli paham.
Bipah mesok titenana. Yo, sampean anaknya siapa? Ya weruh cekang kita anaknya Warsan. Iya Warsane anaknya siapa? Anaknya Wasda. Wasda. Nah, empu cekang buyut ki. Ayo iya beli. Serogana beli wong kopiah sing ngapal sing ngewit bapak tua, buyut, cangga, wareng, gudeg-gudeg, gantung siwur, sepetarangan bodole serog. Ana beli. Dengan sejarah hidup kita saja kita sudah hancur kok. Nah maksudnya Rasul memberikan contoh yang begitu hebat. Siapa Nabi Muhammad? Jelas silsilahnya. Beliau adalah putra Abdullah. Abdullah anaknya siapa? Anaknya Abdul Muthalib. Muthalib bin siapa? Bin Hasim. Hasim bin Manaf. Manaf bin Kusoy. Kusoy bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihr. Fihr bin Malik. Malik bin Nadr. Nadr bin Kinana. Kinana bin Khuzaimah. Khuzaimah bin Mudrika. Mudrika bin Ilyas. Ilyas bin Mudor. Mudor bin Nizar. Nizar bin Adnan. Selawe anjing Nabi memuncukku. Kita padu wolu besrok. Ketemu masih penasaran siapa aja Kang anak putune Kanjeng Nabi, siapa para habaib, sok takon bib sampean arane siapa, Habib Kin bin siapa, bin Kin nyambung silsilah tekang Kanjeng Nabi kita. Nah ya dilangap delongop ya Pak ya. Nah iya wong ngrasa mah. Nah maksudnya aja Kang Rasul ndawuhaken anak kang soleh inggih punika anak kang gelem dongakaken. Serok siapa sing didongakaken? Mbuyut beli weru. Berarti ilok ndongakaken beli. Nah, ketangguhan waktu kinki. Duh kenapa anak yang soleh tanda-tandanya itu adalah anak kang gelem dongakaken wong tua. Ayo sok siapa sing didongakaken? Kepokon dongakaken wong tua ge nyatu nenem siji. Wah sembarangan jar. Ayo sok. Maksudnya nyatu nenem siji singaran seminggu bilang dina. Pitung dina Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Ndongakaken wong tua baka bengi. Ku ngaku ora kuno. Iya baka bengi jumane bae berarti nyatu beli. Nyatu nenem siji, nenem sing dimet catune ta jajarane. Paingan beli kebek-kebek. Ndongakaken wong tua kepoko seminggu sepisan gak kepoko ning masjid anak tahlil ning tajuge anak lamun ning masjid langka ning tajuge langka berarti ndongakna beli. Jadi sampeyan ki anak soleh anak durhaka. Haja blaga-blaga sakane ga urip ki. Nah aku dadi anak soleh. Nah maksudnya wong tuane dewek blilok didongakaken buktine bakal sampeyan ki yang ndongakaken wong tua yakin weru kabeh silsilahe. Makin marang-arang dongakaken. Makanya dielingaken ning Sunan Kalijaga uripe manusia ku kaya tangan ditumpuk. Kelingan beli dolanan bengen kah tangannya kepel tuli numpuk kok. Terus sing dhuwure ke dicocok terus munine apa kana? Tempolong bumi merak bumi sapi megara. Ai mah neraka kana Pak. Nah maksudnya apa kin? Ki jare Sunan Kalijaga nglambangaken uripe menusa urip kita ki numpuk sing ningsor megar ibaratnya wiwitan kita menusa kang masih urip ning alhamdulillah lir kaya dene wiwitan wong tua kang wis ninggal dunya lir kaya dene oyote wiwitan bisa metu kembange wiwitan bisa metu godonge wiwitan bisa metu uwe karena anak oyote dadi baka anak wiwitan kembang beli godong metu beli uwoya beli wiwitan kumrakentot bae uripe beli sugi-sugi melarat bae blenak bae berarti oyot beli diurusi kah jelas beli jelas dur maksudnya oyot jakang wong tuane sampeyan ilok didongakna beli da kita dodok ning kelas gumelar hasil juangnya siapa wong tua. Pernahkah kamu berterima kasih kepada orang tuamu? Maksudnya aja karo Gusti Allah sing beli katon dikit karo sini ngadepan mata semono katone semono jelase ternyata kang dadi anak putune beli bisa matur ketunggun karo wong tua apa maning karo Gusti Allah sing beli katon. Ayo serok mikira mane wong tua ning kita sing ngawi cilik ngitik-ngitik gede diurusi ya semono katone semono jelase semono nyatane begitu kita laras apa sing ngopeni wong tua kita belenak siapa sing ngaup
Wong tua laka duit njaluk kening sapa? Wong tua beras entok dodol kandeke sapa? Semono katone, semono jelase, semono nyatane kasih sayang wong tua kang dadi anak putune beli matur kesuwun karo wong tua apa maning karo Gusti Allah sing beli katon selonong-selononge. Serok mana ado kandaki Pak. Wis mung Gusti Allah maning mengadepan mata sing katon sing nyata kita lahir jebral ning alam desa Kopyakin ki wis duwe karang, wis duwe omah, wis duwe sawah. Ya wis ana tata pengairan. Siapa mau sing babat-babat desa kin sampai tekan dadi desa? Siapa mau sing gawe sawah? Siapa mau sing gawe tata pengairan? Dan pernahkah kamu berterima kasih kepada mereka dengan mendoakan mereka? Apakah kamu masih bisa mengaku menjadi anak yang soleh, bukan menjadi anak yang durhaka? Delongop suwe-suwene. Iya ya aja. Sadar atau tidak sadar, kamu bisa mengurusi anak-anak yatim dengan apa? Matur kesuwunira karo wong tua-tuane kang wis ninggal dunia. Jasa-jasa orang yang ada di sekitar kita yang begitu jelas dan nyata saja kita tidak bisa berterima kasih. Apa maning karo Gusti Allah sing beli katon plogrong-plogronge. Padahal Gusti Allah ning menusa kurang sepirane serok. Arep digawe makhluk sing arane menusa, makhluk sejen ki pada protes wa ambeke bloli digawe menusa. Jari siapa aja kang Al-Quran sih ngomong wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Apa jawabnya malaikat? Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yusfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nalikane Gusti Allah dawuh ning para malaikat, malaikat isun arepan gawe ning alam dunya khalifah. Siapa aja Gusti? Menusa. Apa jawabnya malaikat? Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha Gusti arep digawe maning ta sing gadange ruwet ki. Arep digawe maning ta sing gadange tukaran netesaken getih. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Beli cukup kita rombongan malaikat singgal dina mubeng-mubeng mola gawe kanggo sampean. Jadi nusabbihu ku berputar. Mane nusabbihu malaikate nasbih maning. Malaikat menasbih subhanallah subhanallah pegawian tempen. Nah maksudnya sabbaha yusabbihu itu berputar, beli meneng-meneng, selalu bekerja, namanya nusabbih. Contoh malaikat Ijroil tugasnya nyabut roh sing awit dicipta nyabut roh sampai sekian nganggur beli wa enggal dina ceprat caprut itu namanya nusabbih, tidak pernah berhenti bekerja. Sabbaha yusabbihu itu berputar terus-terusan. Jadi malaikat Ijroil tugasnya nyabut nyawa setiap hari, setiap saat, setiap waktu, bahkan setiap detik mencabut nyawa manusia. Beli mandek-mandek caprot sealam dunia ki Ijroil kabeh. Beli lo kesasar pisan. Iya. Raqib Atid ditugas oleh Allah untuk apa? Mencatat amal perbuatan manusia. Sampai dinakin Raqib Atid beli meneng-meneng wa curacaret sadina sawengi-wengi. Itulah nusabbih. Kok bisa aja kang maknanya nusabbih berbuih? Makanya cari ayat yang lain yang ada kata sabahannya. Dan contoh ning ayat sejene wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim la syamsu yambagi laha an tudrikal qamaru walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun wasyamsu tajri srengenge mlayu wal qamara qaddarnahu lan teku bengakel la syamsu yambagi laha an tudrikal qamar kadang-kadang srengenge ketemu karo bulan maka terjadilah gerhana wa kullun fi falaki yasbahuna semua yang ada di antariksa berputar. Oh ini sakane sing jelas belajar nang beli jelas-jelas ka belajare ayat Gusti Allah semono tegas lugas nyata ndelangap dlongop. Idza jaa nasrullahi wal fathu nalikane teka pitulunge Gusti Allah wal fathu kita merdeka wa ra'aitan nasa yadkhulun delengen wong pada pating gruduk ting brubul manjing ajaran agama Islam. Ketika kondisinya seperti itu, apa yang harus kita lakukan? Fasabbih, bekerjalah terus-terusan. Ya, wastaghfir, adakan rekonsiliasi.
Ya, wastagfir, adakan rekonsiliasi, saling mangapura. Ono fasabih dadine waca subhanallah, wastagfir dadine waca istighfar. Udah boleh bangga, silakan. Ya, tapi yang lebih spesifiknya fasabih, bekerja terus-terusan, wastagfir untuk mengisi kemerdekaan harus saling mangapura, rekonsiliasi. Sing wis ya wis. Ya, pilihanku wis pragakin sing dadi rajeke wis dibuangi. Non maksudnya wastagfirku bakal beli akur-akur masa maju-majua desa sampai kapan baik ga santunan yatim bakal dewekan paling 100-200 paling 50 tapi bakal kumpul dadi siji pira maukah 500.000 subhanallah tapi lamun bisa aja setahun sepisan tinggal dina dah yatim ku belanja ku beli setahun sepisan ninganan ya kan namakannya subhanallah cuman ayat-ayatnya Gusti Allah yang berbunyi tentang kesejahteraan sosial kehidupan masyarakat jarang dionek-onek memang antep sih apa maning ayat ning surah ara'aital ladzi yukadzibu biddin werubli sing indah-indahan beragama sing agamane indah-indahan fadzalikal ladzi yad'ul yatim sing ora ya orang bu karo yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin ora ilok wahwe karo fakir miskin fawailul lil musallin bagian sembayang bae angger cilaka neraka wel dapa indah-indahan agamane ka akeh sing tersinggung bakal kandakin ki konene ki lho kenapa karena subhanallah 96% ayat Allah itu berbicara tentang sosial kehidupan masyarakat 3, sekian persen baru berbicara tentang ibadah setitik loh kapasitasnya gini sing dikandakakan sing 3, sekian persen sekolah di SD, SMP, SMA sampai tekang persitas surah gue titenana sekolah SD pelajaran agama Islam sing dipelajari apa? Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji ngali meng SMP pelajarannya apa maning? Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji ngali maning meng SMA pelajarannya apa maning? Syahadat, sholat, zakat, puasa sampai tekang persitas apa maning serag apa mung-munge ta pelajaran Islam ki sesak ndelengna ki Pak mana kita mah belak-belakan karo mentrikin batur dewek enjang enggak pelajaran SD aku dibuang wis pelajaran agama nah apa sih ngapain sun pelajaran agama apa ganti dengan pelajaran baca Al-Qur'an jadi SD ki belajar siji baca Qur'an bae wis sampai 6 tahun kok SMP tahu belajar tentang bab salat kok SMA hitung-hitungan belajarnya bab zakat supaya bener-bener mantep ilmunya ki mah sing wuru kining tajuk ning masjid sing bagiaken piagam bisa baca Quran ning SD cerongo maning berang sesek ndelengane ki Pak itu kenapa anak-anak kita bisa baca Al-Quran bapak dari SD jarang dari SD rata-rata dari musola dari masjid mung iloke kaya wong tuane dhewek ki bakal urusan sekolah SMP, SD, SMA sampai tekan getol bakal anak putu ngaji ning tajuk ning masjid ning madrasah ora iya ora bu ayo iya beli bakal urusan ngaji ning tajuk mah anaknya beli mangkat telung dina ya wis meneng bae tapi bakal anaknya beli mangkat sekolah SD, SMP sedina aja dibelanjani beli sekolah kaderga napa bakal ning madrasah ora ya ora bu bakal ning SMP sampai duta-duta iya beli bahkan yang tajuk wayahe bayaran karena anu nganggone ledeng banyune bayar listriknya bayar ustadznya keberatan ya pun bajenang tulunglah jawaran mbok bapak nira pada patungan pada seminggu 5.000 be anaknya laporan mak je patungan jadi tajuk kun 5.000 setuju boro-boro setuju ajang tajuk kono bayar bayang kono mak kono ngali mana saya entah sing ngerasa mah gemuyu serok be ngayo ya beli tapi bahkan ning SD SMP patungannya bayarkin nya bahkan ning tajuk sedina 5.000 seminggu 5.000 bakal seminggu 5.000 berarti sebulan pira seminggu 2.000 pisan la ilaha illallah ya sok wa lamun tegedekaken
lamun santri bayare seminggu 5.000 berarti sebulan pira? Sebulan 20.000 yang bakal sebulan ku 4 minggu niki Pak. Berarti sabulan 20. Sekin kita takon wong kopya mangkat bang pasar patrol sing kene numpak sepede ini ditaruh ning ngarep ya, mangkat numpak angkot benar begitu ngemet sepede pira bayare Pak? 2.000 enggal dina berarti sebulannya pira? Sawidak hai dadi larang regane sepede bodol karo anak iya menang Ustadz kene masa wani yang ngomong makenen kita sih ngomong Ustadz kene sih ngomong makenen ditukari yang mabalik ngeskin gak kaderga serok garap nukari siapa serok nah, masalah apa? Pendidikan ajaran agama Allah selama ini disepelekan oleh orang-orang tua baka urusan bayaran kanggo madrasah kanggo tajuk oraya rambu tapi baka urusan SD SMP sampai tekang temenan anaknya khataman usah dikumpulakan ning madrasah kumpul jawali murid anak-anaknya harapan pada khataman mangkat ki jejekan jare si lanang si rapat kita nerepot iya ya sing wadonnya kita duwe anak cilik ya kang wis gawa anake akhirnya sing rapat wong wadon kabeh gawa bocah dadi kaya posyandu ka sebab rapat madrasah ku persis kaya posyandu kin jengek nangis usah rapat yakin ongkong ngurusi anak akhirnya Ustadz bikin anggaran singkataman bocah semene dadi bayare bocah siji 1 jutaan setuju Bu boro-boro setuju malah ngancil ya Allah tada gede-gede kalau rubatiku ku si bocah siji 1 juta barengan singkataman bocah 40 barang dibeli 40 juta Ustadz yang ngalai ya wis piraan jadi 500 parine be telese 380 Ustadz merangkat maning akhirnya ucul wes jadi 300 Ustadz ya daripada beli bayar-bayaratan ya wis ayo iki wis disepakati 300 bayar iki beli kontan nyicil pisan surah 2.000 30.000 40 waya berake mah beli lunas kas timpen rang iya apa bakal urusan madrasah bayar kosi alot tapi bakal wayo daftar ning SMP manjing SMP kin pira aja 1.500.000 pada nganyang beli Pak nganyang beli ora ya manjing SMA kun pira aja 4 juta nganyang beli nah ngapa bakal ning SMP beli pada nganyang bakal ning madrasah nganyang bae itu wong kene ki pinter beli sih aslinya nah maksudnya aja Kang tidak semono jelas saya kataman kongkon bayar 300 beli kontan nyicil hari ini SMP 1.500.000 nya kene bayar 2 juta nya skin makenen umpama kula dolan mengkopiah nggawa cangkingan loro arep apa aja Kang arep tek dol ning kopiah apa iwak mujair sunkin mah anak pira sok ditimbang begitu ditimbang mujaire ana 5 kilo pira aja Kang yakun makaro sedulur wong kopiah padu 50.000 be dakin si jine sing cangkingan gedekin maka kap pira aja Kang 200.000 begitu dideleng iwake langka jare aja Kang kakap din iya iwake masih ning laut sampeyan wong kene ki mbayari mujair sing 5 kilo apa kakap kakapnya ki gede Wak lamun dicacak didolna maning ka oli duit 500 mah Pak tuku kakap tak tuku mujair jair memung 5 kilo Pak ki kakapnya gede jair tak kakap kenapa tuku mujair anak iwake jelas katon nyata harimau maksudnya anaknya kita khataman baka bocah khataman diburuki durung wis bisa maca Quran durung wis oli ilmu durung wis ibarat iwak mujair 5 kilo Bapak. Tapi begitu anaknya kita manjing SMP bayar 1.500.000 diburuki durung oli ilmu durung ngerti durung bisa durung
ka bagena kakap ke masing laut. Jelas durung? Nang apa sampean bayari kakap sining laut ari mujair sing 5 kilo nyicil. Ya ning SMP mah jakang ana ijazah aja. Ijazah ku kanggo nglamarkin. Mana yang akan bermanfaat dalam kehidupan orang tua? SMP apa sing ana ning madrasah, apa sing ana ning masjid? Sok ditung. Dah kapan? Begitu geletak wong tua pada ninggal dunia, anak putu pada mangkat ziarah kubur, sing dicangking Quran ta ijazah, serop. Quran ta ijazah, sing bayare nyicil kaya. Ente tuman suwe-suwene makin ki. Bokat sampeyan sing bayare kontanan teman-teman kawaya mangkat diateraken, daftar diateraken, balik dijemput. Ning madrasah mah bating, boro-boro diantar, boro-boro bayar, titip be beli. Adur sing akeh santri ning tajuk ning masjid ku santri kawek. Teka dewek balik, ustad sing diurus-urusan teman-teman. Bocah nangis sing jobrok ustad, beli bisa ngurus bocah apa? Titip gak beli desiraku. Sampai tekang sendal hilang, tak beriwen anaknya kita sendal hilang. Ya memang saya usah ngurusi sendal. Ngaco sampean kipada. Ya jadi beriwen jakang. Ya sok tok. Geletak wong tua mati, yung anak butuh pada ziarah kubur, sing dicangking, sing sampean ora ya rembu kaya maune kaya. Sok ning SMP ne mangkat daftar diateraken, miang sekolah dianteraken, balik ke dijemput. Semono kengelane bener mah wasiat ning anakku. Nok ndang bokat sama mati kah? Ziarah kubur gawan ijazah da sama ku melu pegel ngater-ngaterna siraku. Mangkat tekateraken balik tekateraken, jadi begitu wayah sama mati ku tulunglah sama pengen deleng ijazah. Jadi begitu geletak mati anak putu pada ziarah kubur bari nyangking ijazah tuli dia waca ngadepan kono kah. Ya sema ijazah ya keputusan Menteri Pendidikan Republik Indonesia Warsim bin Kasmat lulus ku sema serok ngonong kuburan. Mana yang akan bermanfaat? Pendidikan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala yang hari ini disepelekan oleh kita. Ya, yang penting mana ke pangkatnya dhuwur, kerjane enak, engko gawe emban ning ngono jare sapane sreg. Kayak wong tua menyekolahkan ku temenan, tapi ketika anaknya tidak kenal dengan ajaran agama Allah, sudah terbanyak buktinya. Wong tua mah kengelan nyekolahkan sing ngawit SD, pragat SD ngalimeng, SMP pragat SMP ngalimeng, SMA pragat SMA kuliah, beli duit adol sawah. Alhamdulillah anaknya lulus jadi sarjana. Begitu jadi sarjana delangap delungup penggawe apa yang ayo ya beli warani wong tuane wis muter menti-menti mah angger mah kerja ki kuduana jaminane pira jenang jaminane 100 juta aja mah wong tua sasama ning sawa lebok kulon kali digadekna kah sagnang ki 100 juta nggo jaminan ratak mangkat diterima ana jaminane. Alhamdulillah begitu balik ning rumah wah nggawa gandengan ki semua bakal kita nek mah dakin mah kita wis oli pegawean kita wis bisa kerja dadi njaluk pikiran maning beli wong tua pikiran maning sing ngawit nyekolakaken sampai tekang manjing kerja sampai tekang mikir ya Allah iya lagi sunatane bebocakin kinanggap dia nanik kan ya yakin menjewaya kawin yang kok sing gede maning Susiar Jeti tanunung Alpi lamun sandiwara ya aneka tunggal dui warna ora iya mikir maning wong tua aku pesen baba pasange biasa set 20 juta tendane korsine ini grata wong tua pikiran alhamdulillah ceger hajatan ora walimatul arus pernikahan gin meriah hajate alhamdulillah. Begitu pragat pesta pernikahan anak lanang yang ngadep mah yakin mah priwensi ora kemetu suwun kula mama wis dinikahaken wis diria-ria wis dirame-rame ya mungkin medesuki kini kita ki wayahe menggawe maning gini mak jadi kita karo wong wadon ki permisi salaman ngambung tangan klayap mangkat wong tua mendengak ben nyawang-nyawang tenda gadangnya kebayar beli ya mau nggo bayar Susiar Jeti semana nggo bayar kuon semono bubuan sepirang-pirang gak kita mah kadange kudu nyaur anak karo mantu mah wis pada mangkat wis lawas zamane sebulan
Begitu grudug anak yang nerima gaji sing pertama, sing nampani ki mboke tarabine. Mboke tarabine tutugna sing kaya kenen kia. Terbukti tidak dalam kehidupan masyarakat. Kenapa? Anaknya tidak pernah kenal dengan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Makan didik anak putu kula lan panjenengan sami kongkon kenal ajaran Gusti Allah. Maksudnya apa? Maksudnya supaya dia bermanfaat dalam kehidupan masyarakat, terutama terhadap orang tuanya. Baka anak putune bisa ngaji, wong tua lara beli susah ngundang tangga batur, anak dewek pada bisa ngaji. Tapi begitu anaknya belilok ning masjid, belilok ning musola, belilok madrasah, bisa ngaji beli. Pangkat dhuwur-dhuwur ga paling wong tua laran jenguke ning jaba pada kanda. Sing kongkon ngaji ngundang wong kader kewis duwe duit. Terjadi tidak dalam kehidupan. Tapi begitu anake kiyeng ning musola, ning madrasah, apa maning dianjing nang pondok pesantren, begitu wong tua lara didongakaken. Begitu wong tua sekaratul maut naja dirangkul mak ngucap la ilaha illallah, la ilaha illallah. Begitu wong tuane ambakane saya cendok dirubah mak muni Allah, Allah, Allah. Nungtun wong tuane kira-kira akhir hayate nyebut asmane Gusti. Kenapa? Anaknya mau nening tajuk, mau nening madrasah, mau nening pondok pesantren. Seroga anaknya sing bengene blilok ning tajuk, blilok ning masjid, blilok madrasah, blilok ning pondok pesantren. Wong tua lara pada ora ya ora embu. Wong tua sekarat boro-boro nungtun asmane Gusti Allah. Anak teka pada ngajak kenalan. Ngajak kenalan serog ditenana. Wong tua lagi najak cekap anak lanang bladu semak tersiwan mata kama. Ini wong tua lagi sekarat ngajak kenalan, coba bayangin. Ayo kejadian beli. Iya, boro-boro nungtun asmane Gusti Allah, anaknya teka pada ngajak kenalan. Anak wadone maning bladus ma eling ma das tiwine nembe teka ma. Iya, anak siji wadon sijine mau wis lawas ngopenane nganan wis wewulanan lara gering ora sing nyewoke kun sing ngadusi kun dadi beli pati sedih karena wis lawas ngurusane. Teka ku incig-incig gletak ning iringane bareng gawa duit ki semah sangune mak. Wis kun mas semah masing tegel-tegel bae kun mah kin go sangune ki manggo tuku lawon apa mu wis anak kabeh semah mbok mangkat pemangkat bae ci ngusir sijine mah Pak. Kenapa? Enggak kenal dengan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ajarkan ajarannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing awit kapang? Sing awit cili. Awalul wajibu alal insani ma'rifatul ilahi bil istiqan. Pertama-tama kang kali wajib kang dididik kadue anak putu kongkon kenal kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dididik kelawan puasane, zikirane, wiridane, belajar kongkon puasa, tetapa. Kanggo apa aja kang puasa? Nggo apa ke dewer? Dari Gusti Allah. Gusti Allah ngongkon umat manusia bukan karena kepentingan Gusti Allah. Wah, serongokaken. Sing akeh ki pada kuwalik-walik. Gusti Allah ngongkon perangsane Gusti Allah butuh beli. Surok bokat beli ngandel mah wong kopiah lah kasing puasa, apa rugi Gusti Allah ya? Ora rugi ora apa aja nembe kopiah taruh se Indonesia lah kasih nurut ning Gusti Allah apa putek beli wah tinggal kari gulung lep gawe maning. Berarti untuk apa Allah menciptakan manusia, memerintahkan manusia adalah untuk kebaikan manusia itu sendiri. Dikongkon puasa supaya apa? Supaya manusianya sehat, turun mesin setahun sepisan. Dosa jene bulan puasa ku sampean ku lap lep kelirin-lirene gilingan ki. Ya kan? Makanya bulan puasa di stop kutiba alaikum asyam. Jadi yang wajib itu asyam bukan saum. Ini membedakan antara siam dengan saum megruwed ka. Saumun ya puasa enggak bisa. Asyam itu puasa, enggak makan, enggak
minum. Kalau dalam bahasa Al-Quran as-saum itu boleh makan boleh minum, beda. Misalkan yang ngajinya kudu bener iku asyam karo as-saum pada maknanya. Ziyadatul mabna yufidu ziyadatul makna. Kenene siamun sod ya alif mim, baka saumun sod wawu mim, masa pada bakal ngajikin yang ruwet dah konene iki di ocek apa di telangap delongo pepe pada konene iki tuh. Kenapa dah subhanallah ayat-ayatnya Gusti Allah itu bukan perkara mudah, baka bahasa Arab lemah apa maning nahu sorope beli ngerti ngatur Quran terjemahan belaka. Nah maksudnya Kang, loh Al-Quran gak mungkin salah, tapi cara orang menerjemahkan bisa salah loh. Sekalipun kamu bisa baca, kamu bisa menerjemahkan, apa mesti paham? Durung tentu. Bocah sekolah SD kelas 3 wis bisa ngwaca, benar? Payen koran, kewaca beli ngwaca koran, kewaca berabal, paham beli? Durung tentu. Sama dengan orang bisa baca Al-Quran, bisa menerjemahkan Al-Quran, paham nggak? Ternyata beli paham sih. Anak hadisnya Kanjeng Nabi, idza matabnu Adam in qata amaluhu ila min salasin. Nalikane anak putune Adam iku wafat ninggal, maka pegot kabeh amale kecuali 3 perkara. Siji sedekah jariyah, loro ilmu kang manfaat, 3 anak kang soleh. Serok diperdil. Sing dimaksud sedekah jariyah ki apa? Yang bangun masjid, bangun tajuk, hari bangun jembatan, hari bangun dalan, hari bangun WC umum. Iku no Kang ya iya. Ilmun yuntafa'u bihi, ilmu apa? Ya ilmu Quran. Waktu Nabi ngomong kian Qur'ane durung pragat. Serok pikiran. Fikih durung cukul. Hadis durung ditulis. Apa yang dimaksud ilmun yuntafa'u bihi? Serok mikir maning. Yang ketiga tidak akan pernah putus itu apa? Waladun soleh, anak kang anaknya siapa? Ya anaknya dewek. Oh berarti Islam pilih kasih, prevensi beli duwe anak. Nah maksudnya kalau waladun itu maknanya anak ya, tapi anak secara umum. Bahkan bahasa Arab ki anak waladun, anak sobiyun, anak tiflun, anak gulamun, anak turo, anak syubanun, anak ibnun pada beli. Ya sejen, bakal sobiyun anaknya masih bayi, bakal tiflun 5 tahun mengsor, bakal turo jelang remaja, bakal syubanun anak remaja, bakal ibnun nembe maknane anak kandung. Iku nusakane belajar aja belaga-belaga uripku. Mana NU menang bae ndaranane enggak tegas, NU dudu beli tegas, NU hati-hati. Beli main haram bae, rokok itu haram. Kenapa orang-orang NU tidak memberikan fatwa haram? Karena NU hati-hati, karena konsekuensi mengeluarkan hukum haram itu akan mempunyai ekses sebab dan akibat. Kalau A haram, yang menyumberkan A berarti juga haram. Contoh udud haram, berarti apa yang menyumberkan rokok itu juga haram. Nandur tembakau untuk rokok ya haram, pasang klebet endeke udud ya haram. Ya iya, yang keluar dari rokok juga haram. Dagang udud, oli bati udud juga nantinya haram. Udud deh bayar pajak ning negara 76 triliun. Berarti pajak guan haram maning ya. 76 triliun digawe dalan, berarti dalane. Nah, sing ngaram akan udud aja mamba dalan serok. Jadi NU bukan nggak tegas, tapi hati-hati. Urusan halal dan haram itu adalah mutlak milik Allah. Manusia hanya boleh bikin aturan boleh dan tidak boleh, beda. Barangnya angel sih ya, maknani haramnya haram itu tidak boleh, halale boleh. Oh, jadi haramku tidak boleh maknanya, berarti Masjidil Haram masih tidak boleh konon. Haram, jadi haram apa? Makanya belajar sih bener, kun haram urwe tidak boleh. Ya tidak boleh, ya tidak boleh. Orang menyatakan tidak boleh, boleh nggak boleh. Dan contoh seorang dokter, 2 pasien,
apa? Darah tinggi. Jadi dokternya, Pak, sampian ki kenang darah tinggi. Jadi sampian ini tidak boleh makan sate. Sate ini haram beli. Sate ini haram ora? Ora. Tapi boleh tidak bagi untuk penderita penyakit darah tinggi? Enggak boleh. Beda ya hukumnya ya. Nah makanya kudu cerdas. Makanya sing ora cerdas-cerdas iki sing gawe ruwet bae iki. Ya kan prangsane Islam anjing ning Indonesia dengan perkara mudah, enggak mudah Pak Bu. 1.500 ulama yang datang ke tanah Jawa itu hilang tanpa jejak, dipangani ning penduduk asli wong Jawa. Islam teka kok kerajaan Hindu sudah berdiri besar-besar di tanah Jawa. Tekannya bareng-bareng. Islam itu datang abad ke-7, abad ke-8 berbarengan dengan orang Hindu dan orang Buddha. Cuma kenapa Islam tidak cepat berkembang? Karena Islam datangnya perorangan. Bahkan wong Hindu datang itu serombongan kerajaan. Ketika terjadi konflik besar di wilayah India, perang antara suku Arya dengan suku Raswida, suku Arya menang, mengusir suku Raswida dari tanah India, maka lari dari India masuk ke wilayah kepulauan Maldives. Dia bikin kerajaan namanya Kerajaan Salangkanaya, dipimpin oleh seorang raja yang bernama Kudunga. Kok Kudungane duwe anak siapa jakang arane Mulawarman. Pindah serombongan maning masuk wilayah bagian barat Kalimantan, dia mendirikan kerajaan namanya Kutai Kertanegara. Mulawarmane duwe anak arane Dewa Warman, mancing mengwilayah tanah Jawa bagian ujung kulon. Dewa Warman mendirikan negara namanya Salakanagara. Kosing ujung kulon pindah maning masuk wilayah Pasundan. Ya, anaknya Dewa Warman arane Purnawarman bikin kerajaan namanya Tarumanegara. Kok Tarumanegara duwe anak maning siapa jakang arane Prabu Sena Shanaha, mancing wilayah Ciamis, dia bikin kerajaan namanya Galuh. Nanti dari Galuh ini menyebar ke wilayah Jawa Tengah, muncul kerajaan namanya Mataram. Dari Mataram kuno ini nanti akan terpecah menjadi dua kekuatan hebat, rombongan Rakai Sanjaya dengan Rakai Pikatan. Nanti muncul doa, Kediri, Kertanegara terus sampai mengsor, sampai raja-raja hari ini. Ya kan, datang ulama dari Persia yang bernama Syekh Subakir ikut menyebarkan Islam, menghancurkan penduduk Jawa yang menghabisi umat Islam pada waktu itu bersama sang murid yang bernama Maulana Ishaq. Dari tangan Maulana Ishaq inilah mulai tersebar ajaran agama Islam yang begitu hebat. Karena diberewangi nih anak putune sampai tekang besane, duwe besan Maulana Ishaq iku arane Prabu Minak Sembuyu. Maune wong Hindu manjing ajaran agama Islam meluan Maulana Ishaq. Nah, anaknya dikawinakan wis Gusti, anaknya kawinan anak kitane. Anaknya Minak Sembuyu sing arane Dewi Sekardadu kawinan karo Maulana Ishaq. Ya, maka dari pernikahan ini muncul keturunan-keturunan yang menyebarkan Islam di tanah Jawa. Anak yang pertama bernama Maulana Islam, melu nyebarakan. Maulana Islam duwe anak arane Pangeran Bayat, nyebarakan Islam maning. Bayat duwe anak arane Kiai Gribig. Gribig 1, Gribig 2, Gribig 3, Gribig 4. Turun-turun mengsor penyebar Islam semuanya. Kok Kiai Gribig duwe anak arane Demang Juru Sapisan. Demang Juru Sapisan duwe anak arane Demang Juru Kapindo. Demang Juru Kapindo duwe anak arane Kiai Ilyas. Kiai Ilyas duwe anak arane Kiai Murtado, nyebarakan Islam maning. Kiai Murtado duwe anak arane Kiai Sulaiman. Kiai Sulaiman duwe anak arane Kiai Abu Bakar. Abu Bakar duwe anak arane Muhammad Darwis. Siapa Muhammad Darwis? Orang Muhammadiyah sering menyebutnya dengan sebutan Kiai Haji Ahmad Dahlan. Kian singgawe Muhammadiyah. Turunannya siapa? Turunannya Maulana Ishaq. Sing anak sijine maning siapa aja kang anaknya Maulana Ishaq sijine arane Sunan Giri. Sunan Giri duwe anak arane Abdul Fattah. Fattah duwe anak arane Abdul Aziz. Abdul Aziz duwe anak arane Abdurrahman. Siapa Abdurrahman? Orang Jawa sering menyebutnya dengan sebutan Pangeran Hadiwijaya alias Jaka Tingkir. Kok Jaka Tingkir duwe anak arane Pangeran Benowo. Benowo duwe anak arane Pangeran Sambo. Sambo duwe anak arane Haji Abdul Halim. Abdul Halim duwe anak arane Abdul Wahid. Abdul Wahid duwe anak arane Kiai Asy'ari. Asy'ari duwe anak hebat arane Kiai Haji Muhammad Hashim Asy'ari. Kin sing gawe NU.
Jadi NU Muhammadiyah keturunannya Maulana Ishak wong siji. Benempu nang apa ilo keneng-nengan gimana? Nah, makanya Islam kuat, Islam hebat di Indonesia. Kapan lagi ada NU, ada Muhammadiyah? Makanya sing gawe ruwet NU dudu Muhammadiyah dudu serok delengen. Ruwet bae. Puasa dina Kamis ana sing Rebo, ana sing Jumat. Geger maning ya aja geger jorna bae. Sing Rebo ya wis endah. Kita Kamis ya oke-oke saja, sing Jumat ya alhamdulillah. Ada kan sing puasane dina Rebo ya puasa sebulan, kita sing Kamis ya puasa sebulan, kan sing Jumat ya puasa, sing kudu diurusi, sing Rebo beli Kamis beli kah monon. Jumat beli puasa, Sabtu beli puasa, jadi puasa beli ya kan sing kudu diurusi. Kun masing pada urusan sing wis puasa gawe ruwet deh. Trawe priben ya kun mas 11 trok 23 ilos. Terus sing 23 ya trawe, sing 11 ya trawe. Sing kudu diurusi, sing melung 11 beli 23 beli kah. Aja ngomong ora trawe tersinggung konene aku. Sing mana beli menek keder jokang kita trawen ya warap melu mong 11 mong konon telulikum aja ngomong keder beli kiyeng ya tadi ya ini yang harus kita urusi, bagaimana mereka bisa tertarik kembali ke ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka belajar konsep untuk mensukseskan bangsa, negara, desa apa? Belajar. Dari mana belajar? Dari alam yang ada di sekitar kita. Orang tua kita itu adalah bukan orang sembarangan. Manusia cerdas seluruh alam dunia di mana? Jawa. Universitas dunia, seluruh dunia. Pertama kali ada di universitas di mana? Di Jawa. Namanya Universitas Nalanda dengan dosen hebat yang bernama Empu Tantular. Bikin kitab undang-undang hukum yang namanya Negara Kertagama. Sing dicolong ning Belanda. Makanya sampai hari ini pengadilan dunia adanya di mana? Di Belanda. Kenapa? Karena kajian hukum yang paling hebat itu orang-orang Belanda. Sing di oli nyolong sing kene. Makanya ilmu wong tua dudu ilmu sembarangan wa. Ora duwe ilmu kimia, ora duwe laboratorium. Ternyata wong tua kita wis weruh lara weteng godhong jambu. Lara panas godhong randu. Ayo sok sing endi weruhe. Ilmu kimia beli duwe. Laboratorium beli duit, begitu dicek bener beli godong jambu obat lara weteng. Sing endi weruhe? Iya wong tuane ki sing endi weruhe? Iya wong tua maneh sing endi? Lah sing endi jek kang weruhe? Ilmu. Da wong tua bengen mah bisa kanda karo godong. Begitu lagi lara weteng godongnya ngomong kita obate. Makanya wong tua bengen beli kari-kari takon ning alam, harapan gawe warung, bumi ini digejok, bumi sira gelem beli digawe warung. Bumi ki ngomong, kita pengennya digawe tajuk, pengennya digawe masjid, maksa dibangun warung, bangkrut surok. Makanya wong bengen dihitung dikit, kok dikit ditakoni. Ya kan, nah sing beli wuru ilmu makenen ki menengah. Mana wong itang itu apa itang itu menengah mangsa ngerti ya sih apa begini itu membukti ini Kemis. Kenapa Kemis? Sok delengen ning tanggalan bakal puasa dina Kemis ning tanggalannya ke tanggal loro serok. Loh kenapa? Kalau puasa tanggal 1 itu hari Kamis itu hitungannya hitungan aboge. Loh kalau Sulasia kalau Asapon puasa tanggal 1 itu hari Rabu. Kalau Isnenia hari Selasa. Kenapa? Karena kin kita tahun dal. Weru jadi belajar kita mau berusote. Weru rumusnya bakal wong Jawa mau ngitung tahunnya ana 8 jimalutu patronem lu. Rolas wulan tu rolu manem jiropat matu jilu rumusnya ram jiji parlu jiwal patlu. Ya. Sakane bakal beli bisa menengaiku kah. Jadi salah aja kang itang ora salah ora apa itu adalah ilmu. Wong tua kita mau subhanallah Pak Bu aran kun ketemu aran kun ditung lumbung gemuling makanya teman-teman nggak ngerti melarat justru apa pasti yang memastikan tetap Allah Subhanahu wa ta'ala tapi manusia boleh nggak ngitung? Boleh dong.
Kita nandur pari bulan Januari, panennya bulan apa? Maret atau April, ya? Kan hitungan. Begitu Februari diajar banjir, kelem mati, panen beli serok. Tapi boleh nggak kita menghitung kalau saya tanam Januari, April panen? Boleh nggak? Boleh. Adapun dadi atau beline tetap kuasane Gusti pada wong hitung-hitungan gak kana wa. Akhirnya mah tetap kersane Gusti. Tapi apa salahnya kita menghitung untuk apa? Untuk kehati-hatian. Seorang papa aran kunga asal waya akad nikah kini dimet siji supaya apa? Supaya tibane ku aja ning lara jero rumah tanggane ku. Kan ditung Sri Lunggu dunya lara patine ki. Baka kun ketemu karo kun kone tibane ning lara rumah tangga ke lara-lara bae je. Ha kuno makanya begitu akad nikah sarmini ya didadekaken wis sarmi bae, niye dibuang. Untuk apa? Untuk kehati-hatian. Ah, kuno jakang ya makanya belajar. Nah, karena Indonesia luar biasa. Wah ilmunya wong tua, anak putu begitu waya sore aja pada metu, bocah cilik, bokat aneh setan, sandakala jare wong bengen kaya. Iya, nah maksudnya apa? Loh, kaji secara keilmuan sekarang ini saat yang paling berbahaya itu adalah peralihan dari siang ke malam. Kenapa? Karena pada waktu awan sing aran wiwitan iku ngetokna oksigen, nyedot racun arane karbon dioksida. Tapi bakal waya bengi berbalik, pohon-pohonan mengeluarkan gas racun yang bernama karbon dioksida bahkan nyedot oksigen. Kapan itu dimulai? Ketika matahari itu terbenam, jare wong Jawa arane barang rep. Makanya bocah cilik bloli metu. Kenapa? Bokat lagi wiwitan gede ngetok nagas racun, kesedot ning bocah cilik kang ana ning ngiringane, klenger ketebek, ndaranane kesambel. Itu kajian ilmiah ndak jelas, wong tua kita wong hebat. Itu saat yang berbahaya. Begitu kesambet, klenger, apa obatnya? Digawekna sambetan, dringo, bengle, apa ora? Digerus kah? Lalu menyan terus diboreakan. Kok kun jakang obatnya? Tanya orang medis. Bakal wong klenger, wong pingsan, cara ngobatannya, cara ngelingakan priwen, dikasih aroma yang menyengat, minyak kayu putih, minyak angin, lengawangi, ya. Mung pada waktu kun kan durung anak kayu putih, durung anak minyak angin, akhirnya gawene sambetan, aromanya menyengat, ambungan serok, menyengat. Makanya ketika bocah klenger dibori sambetan, kenapa bisa eling? Karena mencium aroma yang menyengat. Makanya begitu anak bocah klenger sambetan durung dadi gawene angel sing digulati kan mboke menti apa iku je anake klenger lha priben disabani lebob ya kan terus eling. Nah berarti termasuk aroma yang menyengat kayane makin ya kaya kin mah Pak menang bega sing durung 17 memang sengerti ya lah. Dari mana Anda tahu semuanya itu? Dari sebuah keilmuan. Makanya ilmu dalam ajaran agama Islam diutamakan. Apa? Belajar. Supaya apa? Supaya kita mampu mengelola alam yang ada di sekitar kita. Dengan apa? Dengan ilmu. Kalau anak cucu kita berilmu, nggak usah kerja keluar sana. Kun mau sekolah dur pengennya jadi pegawai, pengen jadi pekerja. Cemen sekali dirimu. Loh kenapa aja Kang? Ya sirane maka jadi pegawai, jadi pekerja. Dalam prinsip kehidupan saya, setinggi apapun pangkatmu, sebesar apapun gajimu, kalau kamu diatur oleh orang lain, kamu adalah seorang babu. Jelas. Tapi serendah apapun pangkatmu, sekecil apapun penghasilanmu, kalau yang kamu kelola tanah milikmu sendiri, kamu adalah seorang bos besar dalam kehidupan. Kun mau sekolah dur cita-citanya apa? Pengen jadi pegawai. Arep apa? Ya bari sugih. Baka asli jadi pegawai. Belum mungkin sugih, mustahil. Sok dideleng. Lihat rating gajinya berapa
baka blinggarong mangsa sugia serok harap nggarong be sekolah kudu dhuwur-dhuwur si priben. Kita orang-orang yang berilmu yang ada di alam sekitar kita, kita lihat, kita manfaatkan. Oh, tanah sok amban-amban saja gede-gede 200 bata tangguri suket kabeh terus gawe kandang wedhus minggu wedhus beli susangon kari buka kitane turu wedhuse mangan dewek kune dirajeg stokis wedhus seluruh daging kambing di Indramayu disetok oleh pemuda-pemuda Kopya apa beli dadi jutawan menusane. Pernahkah kita berpikir untuk menjadi manusia sukses di dalam perdagangan, menguasai perdagangan yang ada di Indramayu? Terbukti, lihat Anjatan, mengelola Semanggen, nandur Semanggen, RT siji loro telu papat makmur dengan Semanggen, alamnya dikelola. Apa pengen kerja meng Jakarta jadi babu pisan. Malu dong seharusnya kita. Kita adalah manusia-manusia hebat. Kalau kamu berpikir cerdas memanfaatkan alam yang ada di sekitarmu. Janganan beli perlu tuku, tandur kangkung muter ning omah. Ceplik beli perlu tuku, tancebaken dewek. Anda akan mempunyai ekonomi yang begitu hebat. Tapi ternyata manusianya tidak berilmu, ya remek dibebodo bening buang. Sarjana pertanian, sarjana biologi kumpulaken ning desa Kopya. Terus bentuk persatuan dalam pertanian, selidiki, gawe obat dewek, aja tuku ning wong-wong dibebodo bae. Obat kin tahun kin bagus, tahun maning semprotaken plek-plek. Sok. Kenapa? Karena ada manusia-manusia yang menghendaki pertanian di Indramayu itu bangkrut. Supaya apa? Supaya mereka bebas impor beras. Kitanya yang harus hebat. Bisa ngarep-ngarep mengduwur-duwur bantuan bupati, bantuan buruh saja diarep-arep. Bolongan kun boro-boro mikiraken rakyat, mikiraken dawak dewek mari di penjara tak beli. Jadi kita rakyatnya yang harus bangkit. Nggak usah nyala-nyalakan presiden, nyalakan gubernur. Sirane siapa? Namun sire sing didadekaken kun mangsa petaha serong. Main lo kayak pada belaga-belaga. Jokowi ini itu, bagian ini itu presiden ira kunku. Sah secara undang-undang. Jadi Anda harus dukung sampai kapanpun. Ya ada pun kok, ya mangga pujar yang kono kun mah. Hari sekian masih jadi presiden kita. Menghina presidenmu, kamu menghina negaramu. Oh, noni ada pun kok, ya mangga terserah kun mah. Ini malah jadi presiden aja teman-teman dipoyoki. Sire dua anak dipoyoki ngancil serok. Ya, nah makanya jangan suka menghina orang lain. Ya adapun ada yang tidak cocok kebijakannya ya maklumi saja. Karena yang ngurus mendusa seluruh Indonesia. Ning bupati ini yang mengurus seluruh Indramayu. Mesti orang ngurus keluarga dewek beli campleng. Oh saja adu kandaku. Kita ning Kopya ya wis Kopya apa? Yo bicarakan bagaimana Kopya ini bisa maju. Oh dong terus berpikir. Begitu mangan buah-buahan enak, mangan gedang enak. Begitu klub gedang kluthuk ternyata rasa gedang sing paling enak ku gedang kluthuk. Mung sayang akeh wiji. Pernahkah kita berpikir priwen carane kita nandur gedang kluthuk kira-kira rasane angger tapi laka wijile. Ilok mikir ngono beli, Pak. Ora. Wah, beli mungkin jare sapane. Kalau kamu terus berpikir dan melakukan uji coba, bisa saja kok. Semangka akeh wijile. Ya. Iya, tapi minggu-minggu sekarang sudah dijual di supermarket semangka tanpa biji. Dibuka laka wijile, bisa aja. Jambu kluthuk ya akeh wijile, begitu dongol jambu kristal kena dihitung wijile. Mereka mampu menciptakan jambu batu tanpa biji. Kalau Anda mau berpikir, Anda bikin gedang kluthuk dengan rasa yang sama, tapi bijinya berkurang. Dan ketika kamu berhasil menciptakan bibit gedang seperti ini, kamu akan menjadi jutawan baru dalam kehidupan masyarakat. Dari mana kamu dapatkan itu? Ilmu. Jadi Islam menghendaki umatnya menjadi manusia-manusia yang cerdas. Islam menghendaki umatnya menjadi manusia-manusia hebat yang mampu menatap zaman yang akan datang.
Dan kesemuanya itu membutuhkan dana. Dananya dari mana? Kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ya, nalikane kula lan panjenengan sami didhawuhi datang Kanjeng Nabi, sekalipun wong pada bisang waca hadis yang ternyata lah kesing paham. Jare Kanjeng Nabi bagus-bagus wong sedekah nalikane tangan tengen ngulungaken, tangan kiwe aja weruh. Tangan kiwe kang ngulungaken, tangan tengen aja weruh. Maksudnya priwen, Sro? Kita bisa maknane, tapi apa yang dimaksud oleh Rasul? Apa bakal kita ngupai tangan kiwe kudu nusuk? Apa bakal tangan kiwe kang ngulungaken, tangan tengene kudu dikenekaken? Ya kan kanan itu kan lambang laki-laki, kiri itu lambang perempuan. Oh berarti bakal sing lanang sedekah, wadon aja weru-weru. Bakal wong wadon sedekah, wong lanang aja weru-weru. Selingkuh dong kalau begitu. Jadi maksudnya priwen ya? Ya sebenarnya mah subhanallah jelas kok. Bakal kita sedekah bagus-bagus ya wong sedekah, tangan tengen kang ngulungaken, tangan kiwe aja weru, begitu slep bro. Slep bro. Maksudnya aja Kang, bakal tangan kiwe ne weru, konene ditung. Jelas durung? Jelas durung? Iya kan jare Kanjeng Nabi bakal tangan tengen kang ngulungaken, tangan kiwe aja weruh, udah bakal tangan kiwe weruh begitu rogo. Set weruh mandeg. Begitu mandeg ditung beli. Ditung begitu abang gambare wong kuplukan dulungna beli. Ya, gulati sing gambare pedangan. Iya, jadi subhanallah, hadis mungkin Anda bisa baca, kan Anda mungkin bisa mengerti, tapi paham enggak? Yang belum tentu. Apa maning hadisnya berbahasa Arab, terjemahannya bahasa Indonesia. Kalau kamu enggak tahu asal usul katanya, begitu dipelintir maknanya, kewalahan loh. Ada hadis Rasul, man ta'allaqa azimatan ala unukihi fala yuqbalu ibadatahu. Man ta'allaqa, diterjemahkan bahasa Indonesia, barang siapa menggantungkan zimat di lehernya, maka amal ibadahnya selama sekian tahun tidak diterima. Melintir, ya jelas melintir. Kenapa? Karena hadisnya itu ta'allaqo. Kalau ta'allaqo itu berarti menggantungkan atau ketergantungan. Barang ning hadisnya man ta'allaqo, diterjemahkannya barang siapa menggantungkan. Lah kalau menggantungkan bahasa Arabnya alaqo. Kalau ta'alaqo ketergantungan. Kin kiake sing dipelintir-pelintir mungkin. Makanya wong-wong NU beli mungkin bisa ditipu ning hadis. Kenapa? Karena cerdas. Beli kayak kiai-kiai kan, kaderga kiai koran sing akeh iki. Nahu beli ngerti, sorop beli ngerti. Bisane ya sing terjemahan. Golongan kiai-kiai mukidi, murid kiai digital. Mau ngomong kiai mukidi, apa kiai mukidi? Emput. Kiai mukidi itu adalah kiai murid kiai digital, disingkat jadi mukidi. Maksudnya apa murid kiai digital? Ndeleng ini Google. Surat gin ndeleng Google, tafsiran mungkin terus ngomong kayak ya hakah. Iya ya, itulah namanya mukidi, murid kiai digital. Akhirnya ruwet. Da bakal wong NU mah kajiannya ya sorope dideleng, nahune dideleng. Kenapa ayat kin nafsirakan emang mene? Kenapa hadis kian kok dimaknanane mengmene? Makanya bakal wong NU nerjemahkan go bahasa Indonesia atau bahasa Jawa? Jawa spesifik. Maknanya spesifik kalau dengan bahasa Jawa. Saya mau malaikat protes Kak. Apa jawab Gusti Allah? Ini a'lamu ma la ta'lamun, menengah beruga kita karo sirama. Konon. Maknane bahasa Indonesia dawang ngalar-ngalar paham membeli kah? Ini a'lamu ma la ta'lamun, sesungguhnya aku mengetahui daripada apa-apa yang tidak kamu ketahui. Dawa. Ngerti beli? Beli. Sok ini a'lamu ma la ta'lamun beruga kita karo sirako. Enak nerjemahkan. Ya mong lamun gawe terjemahan go bahasa Kopiah kan darani sesat maning gone. Iya makanya Kanjeng Nabi ketika ngomongkan sedekah tangan tangan kang mancing tangan kiwe aja supaya apa aja ditung.
Oh, non beli ora. Apa sih pada ribut bae kok? Mesti ngarepan bayar be meneng bae sing beli patung ribut bae mana. Iya kon mah bokat kurang ya Kang, tinggal kari ngundang maning orang ngilangil. Selagi ini kosong siap. Masih aja Kang sing kosong masih. Kapan? 2020. Mulut masih kosong, Rajab ya masih kosong, mulut ya golongan kari 10 maning jadwal 2020. Ya kunku antara tanggal 1 sampai tanggal 12, 13, 13, 14 sampai tekang mana aku wis mulai kebek maning 2020. Wis ajak Anda 2018 19 ki, Pak. Mungkin bae njaluk ke marajaban oleh puasa ki. Kapan ngandeke? Ya 6 bulan yang lalu lah muli salam. Bakun kau weru sing ngintip kosong lah bakun kuda bature ora. Ya bature anak wadon ki jana sing kosong ngarep ngoliren nambah kemah kita ki. Ya tapi ya wis lah prevensi ya selagi kosong saya selalu siap kapan saja. Ya terus pira aja Kang gula sampai hari ini ya bokat wong kopi yakin wis mulai pada ngrungu Hasan Wahyudin sekian tempo terkenal mah wis mulai masang target kudu semene sampai hari ini saya belum pernah menentukan tarif berapapun. Oh yakin maju wis pasang tarif kita nih listrik apa makanya susah ngundang kita. Kenapa? Karena saya nggak bertarif, nggak ada urusan itu. Siapa sing ulu kun sing oli. Udah ya iya siapapun maka wis ulu ya wis pasti mengono. Kecuali berhalangan kita sakit atau diundang oleh kiai sepuh maka nggak bisa tidak. Saya harus menghadap ke sana. Ya. Jadi untuk kapanpun saya siap selagi waktunya kosong saya siap. Berapa? Mangga biarkan Allah yang akan membayar saya. Mana bakal ditarget rugi kita nih. Kok rugi? Ya iya. Kita harapan jaluk semene, panitia arep ngupai semana, rugi kita nih Pak. Masih mending meneng bae kan kono. Dibayar serok beli, ya wis ari belisin mah. Iya, tadi kin sampean aja ngomong terus ini panitia jaluk gelar sorban, mau ki, pengen tak praktek nggak mau kincang. Ya ngerogoh ki pada mandek blincang ayo. Ya, ndi panitia nih, siapakan sorbannya? Ya masa kudu nggo sorbannya kita ora. Ya. Panitia sing gelar sorban. Ya sampeane disiapaken duite. Wis aja ganti sing receh maning, Pak. Usah ora aja diganti sing receh bokat langka duite anting ora apa-apa, diterima ning panitiane ka. Ayo, endi panitiane siap durung? Ya, bakal siap ngene sing selawatane siji, masa kita sing jerit-jerit maning konene ki. Ya mangga. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasida waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Firlana mamadu ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana mamadu ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Wis beres. Alhamdulillah. Nis gen maja ngomong terus-terus ki Pak, jangkate wis bengi mutere ado masalah makin mah. Beli bisa langsung putar balik karena jalan-jalan sekarang sudah mulai ditutup. Jadi sampean aja ngomong terus-terus. Ngonon kah sampean ngader bari ke parak kita madoh, Pak. Ya, jadi kun mabokat kurang ya kari ngundang maning. Muga-mugia ketemuan kula lan panjenengan sami teng dalu puniki ya, angsal hidayah Allah Subhanahu wa taala, kebuka alam pikiran kula lan panjenengan sami, kebuka mata hati kula lan panjenengan sami, keturunan barokah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kurang langkungnya semanten saking kula nyuwun agung ini pun pangapunten. Oh sekalian donga berarti dibuntel siji ke. Ya sejen donga mah Pak. Mau kan ngaji orang kan donga kan sejen mah. Guyon kun makunmu. Ya temenan ya jadi bagus lah. Ayo monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim warḍallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan 'aimin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida rabbana ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.